Saa sya vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Watinda ata mũno mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV, na naĩkwatw'a kana nĩweethĩwa na mũthenya wa kwaĩla, nĩ wa thanthatũ na nĩ wa matukũ 5, mwei nĩ wa 7, mwakanĩ wa 2025. Nĩnaũkethya na naũthokya tũmanyĩthye nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 1:30, na aa nĩ katĩ wa maũvoo ala tũmanengete ũito nthĩnĩ wa mesa itũ ya maũvoo. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na Gachagua kũvũthĩĩsya ĩtambya ya President Ruto kwaka kanisa State House na mbesa syake. Atongoi ma Kenya Kwanza kũthingĩlĩĩla President Ruto etongosya tamu ilĩ vate kũthyũmũa. Atongoi ma kĩũteti kwendeka maeke ũvĩngĩĩsa walany'o wa kũkĩlya amwaitũ ikundinĩ. Na serikali kwambĩĩsya ĩseso ya kũsanza syana nzanzo ya mũkambi na typhoid. Vilingi wa maũvoo. Nĩnaũthokya Teresia Mwende nwa kũndetheesya kũnengelelya maũvoo kwa nzĩa ya meko. Nyie nĩtawa Betty wa Mwania. Na twĩambĩlĩlya maũvoo maitũ nĩ kana atongoi ma ngalĩko ya ũlei nĩmavũthĩĩsya President William Ruto, kana nĩmavũthĩĩsya ĩtambya ya President William Ruto kwaka kanisa State House. Matongoew'e nĩ ndongoi ya kyama kya DCP ũla nĩ Rigathi Gachagua, nĩmasya kana Ruto ta waĩle kwamba kwaka kanisa wa Kĩamba ũla wavĩviw'e ĩvindanĩ ya nduuthĩ sya ũnyuvani wa 2007. Gachagua ĩngĩ nĩwaweta kana kũkwatwa na kwa mũika kũla kũendee nĩ kwenda kũmavindĩthya kũsukumĩa aki syoo. Aiweta mbũlĩli nĩsyĩminĩte na kũvangĩthw'a kũlikĩlĩĩla na kũng'ea na kwananga malĩ ya mwene nthĩ nthĩnĩ wa maandamano ma Saba Saba. Ben Mũsaũ nĩwe ũkwambĩĩsya vilingi wa maũvoo. Ndongoi sya ũlei nĩsyeeyumĩlya na kũtũla mũtĩ President William Ruto nĩ kwondũ wa kwaka ĩkanisa nthĩnĩ wa mawĩkalo ma mũsumbĩ wenda State House atũmĩĩte ilovia syake nthĩnĩ wa kĩtheka kya mwene nthĩ. O ĩngĩ, ndongoi ithi syĩweta katiba nĩkawetete kaina mwanya wa ndĩni o na yĩva vaa Kenya. Mama mzee kama 70 years wa CWA akaniambia, "Nimesikia William Ruto anajenga kanisa pale." Sasa, kama anapenda kujenga kanisa sana, si ile kanisa ilichomwa pale Kiambaa pamoja na watoto ajenge hiyo kwanza kabla ya kujenga hii ya State House? We don't have a problem if you like building churches. But since 2007, why don't you get a part of that 1.2 billion and go and rebuild the Kiambaa church that was torched with our children inside? Recognize our institution. If you want to commit a constitutional, impeachable offense, then continue with this thinking, because Kenyans are able to see through this. Kwa mfano, kama unatumia pesa zako 1.2 billion, Wakenya wanajua mshahara wako ni 1.4 million or thereabouts. How many years would it take ukitumia mshahara wako, assuming you are using all of it, kujenga kanisa kwa ikulu? Hiyo mambo ya kujenga kanisa State House, State House si shamba lako. Enda ujenge kwako Karen, jenga kwako Sugoi, enda kwa kila kanisa iko na harambee wajengee. O kavindanĩ kau, Rigathi Gachagua nĩwaumanĩa kũkwatwa kwa amũika kũla kũendee, aiweta ũyũ ta mũvango wa silikalĩ wa kũthĩny'a amũika. Elite officers from the anti-terrorism unit came in commando style with very serious weapons firing in all directions and rearrested the two young people, a young girl of 24, a young boy of, I think, 28. Since yesterday, they have been held incommunicado. And we have been told that they are being tortured and forced to give false testimony against leaders, so that also those leaders can be charged with crimes under the Terrorism Act. Na wakaweka vijana kwa barabara wanachoma mataa na polisi wanawachunga. Na ndani ya hao watu, sisi tulidhania tu ni vijana wako na rungu, tukasema, "Ah, si twende tutoe hao vijana kwa barabara." Ile kitu mliona, tukaona magari zetu zikapinduka, tukaamua tuachane na hao watu. Ndani ya hao vijana kuna mapolisi wamevaa plain cloth, wako na bunduki na walikuwa wanajaribu kupiga kwa gari ya deputy president wetu. Unajua, kazi ya William Ruto ni kuhangaisha watoto wa Wakenya. Wengi wameuawa, wengi wamepotea bila kujulikana wako wapi. Hata Kenya National Commission on Human Rights inasema tangu mwaka jana watoto karibu 100 hawajulikani walipo. Sasa anaendelea kuhangaisha. Tulikuwa kule kotini kwa mtoto anaitwa Ndiang'ui. Akatokelezea, hiyo mambo haijaisha, sababu hatujui alitokelezeaje ile siku mkuu wa polisi, mkuu wa DCI ameambiwa aje kotini kutoa maneno. Vala wongela kũweta silikalĩ ta ĩna mũvango wa kũtũmĩa mbũlĩli nĩ kana kũvalaany'a maandamano ala mavanĩĩwe ma Saba Saba nĩ kana kũng'ea na kwananga malĩ. Kuna hii maneno yanasemekana ya Monday ya Saba Saba. Saa hii tunaongea saa hii, wale goons ambaye wanapangwa kuja kuhangaisha watu hapa Nyeri na huyu mjumbe wa hapa, wanakutana pale Sun City Hotel Sagana. Mkutano unaendelea saa hii na polisi wako hapo na goons wanapanga vile watakuja kuchoma mali ya watu, alafu wakuje kushika watoto wetu kuwawekelea makosa. So wewe mheshimiwa wa Mathira, tafadhali, hiyo mkutano unaendelea naye na polisi muko pale mnapanga. Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Atongoi ma kĩũteti nĩmakũlw'a kũeka kũvĩngĩĩsa ene nthĩ kũkonĩa mũvango wa silikalĩ ya katĩ ũla ũtwaĩĩw'e nĩ Kithure Kindiki. Nĩ wĩtano kuma kwĩ John Kĩtukũ, ũla nĩ mũtetheesya wa mũmbunge wa kĩlio mbunge kya Kangundo, na ũla watetheanĩsya na athũkũmi angĩ ovisinĩ wa kĩlio mbunge kĩĩ kũnyaĩĩkya syeki sya ilovia kwĩ makundi ma mwaitũ kuma Kangundo. Kwĩanana na Kĩtukũ nĩ kana ĩtambya yĩĩ yosetwe na ũmĩlu na wĩananu mwingĩ, na makundi mbee wa 150 kuma Kangundo nĩmeethĩwa maitetheka na walany'o ũũ ĩseso ĩla yĩũkua ilungu ya mwai ũmwe nĩ kana kũthũngũlũla makundi nesa. Boni Mũtĩsya na ĩlivoti. John Kĩtukũ aineena kavindanĩ kala ekomanĩte na makundi ma mwaitũ amendete maiketĩkĩle kũvĩngĩĩsa ilĩko sya ene nthĩ kũkonĩa mũvango ũyũ wa silikalĩ wa kũkĩlya ikundi kwĩsĩla kũinenga ilovia. Ĩweta kana kĩla ateti meũneena no nginya kĩthĩwe kĩitethya mwene nthĩ, ateti kũete waanĩko. Nĩenda kũtavya andũ maitũ na ala me na ũtonyi wa kũneena ta ũũ. Ĩla ngewa ĩno ya empowerment ĩnookie, na woni wa kũkĩlĩlya ikundi ũnookie, ve andũ manasya ii nĩ siasa, angĩ makasya andũ meĩka ũkengwa, andũ makasya meĩka ũtũmĩwa naĩ. Lakini nenda nĩe andũ maitũ, nũseo ketha wĩna capacity ya kũkĩla na kũneena na ene nthĩ, ũkaneena ndeto sya w'o na ndeto itonya kũuna ene nthĩ. Nũndũ through empowerment, women empowerment, ũmũnthĩ yu, ĩno yĩ ĩtina yakwa nĩ group ya woni wa Mũlingana B Women Group. Na ũmũnthĩ nĩnĩnengiwe mwanya nĩ mheshimiwa nĩ kenda nĩmaetee check kyoo kya silingi 50,000 kĩ ngwete ya kw'oko, na tĩyũka vaa tĩumĩte Kangundo North Ward, sub-location ya Kĩkambuanĩ, tanenga kĩkundi kĩngĩ 50,000 kĩĩtwa Mbokee Mwaki Women Group. 50,000. Amwe ala maunĩkaa na ilovia ithi maweta kana syĩmatetheesya vanene maũndũnĩ moo ma kĩũkwati, na ũndũ ũmwe na kwongeleela vinya nthĩnĩ wa ngwatanĩo syoo sya maũndũ ala makũnaa kĩla mũthenya. Nĩtwakwata kyeki kya 50,000, na nĩtwatũnga mũvea mũnene, nũndũ kyeki kĩu ĩla tũũvunzya itw'ĩke mbesa tũete kĩkundinĩ, nĩũtũtethya mũno, nũndũ nĩtwĩthĩawa na table backing, na nũndũ yĩthĩawa twĩ o na ũkwati mũnini, nĩwatwongeleela yuyu twĩĩtha na mbesa itonya kũtũtethya, nũndũ mbesa ila twĩthaa nasyo twamina kwĩka table backing, nĩtũtethanasya kwa ũsomethya. O na ĩla mũndũ ũmwe waitũ weethĩwa atevo, nĩtũtethasya mũsyĩ ũsu. Mbesa ila inanenganawe nĩ serikali ninatũtethasya, nũndũ ũla yu kwona serikali nĩyoonie nũseo ĩtonye kũtũtetheesya kũtwongeleela vinya nthĩnĩ wa ikundi mbesanĩ isu sya serikali. Kĩĩ tũiseũvya, ĩla twekalile nthĩ tũkyambĩĩsye, tweethĩiwe na mawoni me kĩvathũkangan'yo, na woni ũla twookie ũkwata ũtũtethya no kwondũ wa kũsomethya syana sitũ na kũtw'ĩĩka mĩsyĩ yaitũ ta aka. O ĩngĩ maithuthya ene nthĩ ala angĩ mate ngwatanĩonĩ sya mũthemba ta ũyũ malike ikundinĩ no kana kũmatetheesya kũkwata motethyo ta aya. Nĩndonya ũkũlya ala mate ikundinĩ o ta kĩĩ makenengane kũlika kĩkundinĩ kĩĩ, kana makakwatya o kĩkundi kĩngĩ kyoo, na kĩyĩtha kĩ registered ta kĩkundi kya woni, kĩla nĩtũminĩte kũregister, o na nĩtũtwaa o kĩla twoombany'a akaũndinĩ, nĩketha ĩtina wa mwaka wamina kũthela, tũkosa kĩla kĩ akaũndinĩ, tũkatethya mawĩa ala maĩlĩte, ketha ve mwana mũvinyĩĩe nĩ school fees, ketha ve mũsyĩ mũvinyĩĩe ũkũewa twana, nĩtũtethanasya. Na ĩndĩ kĩkundi kĩĩ nĩkĩthoketye o ũla ũkwenda kana makwatye o kĩkundi kyoo. Walany'o ũyũ nthĩnĩ wa kĩlio mbunge kya Kangundo ũvanĩwe kũtwaĩwa kwa ĩlungu ya mwei ũmwe, vala makundi mbee wa 150 mekwatĩwe ũtetheka na ilovia ithi kwĩsĩla kũmathũngũlũla makundinĩ moo kana nĩmeyĩandĩkĩthĩtye na mĩtalatala yonthe ĩla nĩkwendeka. Programu ĩno nĩkũendeea kwa kĩlungu kya mwei ũmwe na kĩndũ, nũndũ target yitũ nĩ kũnenga ikundi 150 mbesa nĩ kenda iveti sitũ syĩthe na mbesa sya table banking matethany'e, na ndũa sitũ siyũka nesa, na Kangundo yitũ ĩvikĩĩa na kwaĩla. Kwondũ wa ũu nũseo kũneena ũneeni ũtonya kumĩlya ene nthĩ vandũ va ũneena siasa kĩla ĩvinda, ti saa sya siasa. Na ala mũtanavikĩwa, nĩnaweta kana programu ĩno yĩendeea mwei ũmwe na nusu, na ũmũnthĩ twĩ Mũlingana, ũnĩ tĩketha kĩkundinĩ kĩla kyenyu na ũke kĩla kĩngĩ, kwondũ wĩthai na ũmĩĩsyo. Nĩ kenda group yenyu ĩ qualify kũkwata mbesa, mũvango ũla tiĩte wĩ laisi, nĩ kĩkundi kĩthe kĩ registered na kĩyĩtha kĩna bank account, nũndũ kĩitaandĩka nĩ check, na check no ũtwaie vengi. Kĩkundi kĩthe na bank account na kĩyĩtha na members o kĩkwĩthĩe no kĩkundi. Nĩwĩsĩ mũitonya kũmbana andũ atatũ na mũyasya kyu nĩ kĩkundi. Waisya kĩkundi kĩĩ kya woni wa Mũlingana, woni wa Mũlingana na andũ 100. Waisya kĩu nĩ kĩkundi. Kwondũ wa ũu nao group syĩthĩwa na andũ ala maĩlĩte, andũ 15 kwambata na ĩũlũ, na andũ mevo, nũndũ ti ũseo kũtũmĩa ũseleke yu mũndũ asembe aregister kĩkundi kĩna andũ elĩ nĩ kenda ũke wose mbesa ii. No ũseo mbesa ila syĩvo sikatethya andũ ala maĩlĩte. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, Kangundo, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ ungu wa mũvĩa wa ũiiti na ũima wa mwĩĩ yĩna kĩeleelo kya kũsanza syana syĩnyiva nusu milioni nthĩnĩ wa ĩseso ya kũnengane kwa nzanzo ya mũkambĩ na typhoid. Ĩseso yĩĩ na ĩla yĩũkua syumwa ilĩ yĩna kĩeleelo kya kũola na kũsiĩĩa mowau katĩ wa syana nini. Daniel Mwongela nĩ mũandĩki witũ wa maũvoo. Kwĩanana na ovisa mũnene mũvĩanĩ wa ũiiti silikalĩnĩ ya kaũntĩ ya Masakũ, Simon Simba Mwako, nĩ kana walany'o ũũ ũendee na ũtwaĩĩw'a kaũntĩnĩ yonthe, ndakũlya asyai metĩkĩle syana syoo isanzwe na kũvũthĩĩsya ndeto sya amwe ala meenda ũvĩnga nzanzo ĩno. Machakos, ũmũnthĩ ũũ vaa sipitalĩnĩ wa Machakos Level 5, nĩtweethĩwa na ĩseso ya kwambĩĩa ila nzanzo sya typhoid na measles, ila syĩkwambĩĩa nthĩnĩ wa nthĩ yitũ yĩ yonthe. Nzanzo ii sya typhoid na measles inengwa syana ila syĩ na myei 9 ya measles ĩthi mbaka syana ila syĩ na myaka, sorry, measles inengwa syana ila syĩ na myei 9 mbaka myaka 5, nayo typhoid inengwa syana ila syĩ na myei 9 kũvikĩĩa mwana ũla ũtanamba ũcelebrate birthday yake ya myaka 15. Ĩvindanĩ yĩu nĩwaelesya kana maovisaa ma ũiiti yu meĩtha maitambũka isionĩ syĩ kĩvathũkany'o kwa mĩthenya 10 ĩla ĩvathĩtwe nĩ mũvĩa wa ũiiti nĩ kenda kũnengane nzanzo isu kwa syana masukulunĩ o ũndũ ũmwe na makanisanĩ. Ũthyo wakwa kwa asyai nĩ kana nzanzo ithi nĩ nzanzo mbĩkĩĩthye nĩ WHO, nĩ nzanzo ite na thĩna o na ũmwe syananĩ sitũ. Na kĩla nĩkũlya, o tondũ mwoona vaa ũmũnthĩ, mwana wa mbee kũnengwa nzanzo ĩsu e mwana wa mũthũkũmi wa silikalĩ ĩĩ ya County Government of Machakos, na ĩĩ nĩ kwonany'a kana nzanzo ithi ii na mũisyo o na ũmwe kwa syana sitũ. Tumĩlye syana sitũ kwambĩĩa ũmũnthĩ. Teams sitũ syonthe syĩthĩwa masukulunĩ, makanisanĩ, na nĩmũkũlya kwa ndaĩa, tondũ tũvanĩĩe kũsanza syana 143,000 nzanzonĩ ya measles, na syana 450,000 nthĩnĩ wa nzanzo ya typhoid. Nĩmũkũlya, target ĩĩ tũnengetwe ta county, tũmĩtimize kwĩ tene, tũiketeele ndatĩka sya mwĩso ĩla twonekaa tũisemba yĩla ĩvinda yambĩĩe ũthela. Tũkue mĩthenya ĩsu 10 nesa, na vatonyeka tũivika mũthenya wa 8, twĩthĩwe tũvikĩĩe target ii sitũ, na vatonyeka tũkĩlĩĩlye. Kĩla kĩngĩ nĩmũkũlya asyai, tũikethwe na andũ meũtulya andũ maitũ kũtwaa syana syoo nzanzonĩ, tondũ ũmũnthĩ ũũ vaa nĩtwoona mũndũ ũmwe wakwatie thĩna wa polio na measles, na thĩna ũũ w'onthe wumanaa na asyai maitũ kũema ũtwaa syana sitũ ĩvindanĩ yĩla yaĩlĩte. Ũũ w'onthe ũũka ĩvinda yĩla maovisaa me kĩvathũkany'o maendeea na ũkũlya ene nthĩ maiketĩkĩle kũkengwa, ĩndĩ manengane syana syoo isanzwe nĩ kenda kwĩsianĩa na maũwau aa. Kama haingekuwa hii uwezo tumepewa na tungeambiwa tulipie hizi vaccine, hakuna, wengi wetu hatuwezi tuka afford. Kwa hivyo ningeomba wale ambao wanatusikiza leo, tafadhali, tulikuwa na nyinyi COVID, tukapigana nayo, we used to come here. Lazima upeleke brother yangu na sister yangu apate vaccine. Wewe utapata, lakini nenda, na ukipata watoto wengine, uulize, "Nyinyi mmevaccinatiwa?" Wakisema hawaja vaccinatiwa, waambie ni lazima muende. There's no misconception. The reason why we vaccinate is because of endemicity. All right? We have now started vaccinating for malaria. Why? Malaria is endemic. We are vaccinating for typhoid. Why? Typhoid is endemic. And why are we vaccinating? To reduce morbidity, sickness, to reduce mortality, death. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma kauntinĩ ya Masakũ. Ngavana wa kaunti ya Masakũ, Mwandu Wavinya Ndeti, nĩwathingĩlĩla kana we endeea na kũthũkũma ene nthĩ ma kaunti ya Masakũ ũndũ vaĩlĩte kwĩanĩsya mawatho make kwoo, ate kwĩthukĩĩsya nthũ syake sya kĩũteti. Aineena kavindanĩ kala ĩvikĩte kyathĩnĩ kya kũtanĩa mũthenya wa cooperatives kĩla kyatwaĩĩw'a kĩwanzanĩ kya Kenyatta Stadium, nĩwaweta kana ndeĩsa kwĩkĩwa nzeve nĩ ala methĩĩtwe mayũkita ũthũkũmi wake, ĩndĩ endeea na kũthũkũma ene nthĩ ma Masakũ kwa kĩthito. Nikuambia, as your governor, mimi ni mtu wenu wa mkono. I am just a servant of God. And everything I do, I do to the glory of God, not human beings. Because kuna siku moja nitaulizwa, "Wavinya, tulikupatia kiti ya governor, ulifanya nini?" Lakini nikisikiza kelele, sitafanya kazi. Kana mwĩasya ata ana ĩndĩ? Amwaitũ mwĩasya ata? Ngethukĩĩsya kĩneene nĩ ũthũkũma. Na asu ma kĩneene maetae mayona ta nĩ kelĩtu kanini mone ta meũmbulany'a akili. Ũkw'e nĩ level 5. Nĩtakwatĩanĩa. Nyie ndi kelĩtu kanini kaũvulanw'a kyaũ? Kembwa ndyaavulanw'a ĩ na ma Kathianĩ me vaa na Mavoko ĩ. Kembwa ndaavulanw'a na naĩ kelĩtu kanini nditw'ĩka MP woo ĩ. I was a very young girl, very young, when they made me their member of parliament. Na nilikuja number one on utilization of taxpayers' money. Saa hii Kenya niko namba ngapi? Mbili. World Bank imeona mama anawe, wananipatia pesa, pesa za Machakos zinatumika nini? Vizuri. Wale wanapiga kelele, asu nĩmo ing'ei. Wale wanapiga, kwanza ni wabaya kushinda wezi wa bunduki. Asu nĩ athũku mbee wa ing'ei sya kyaũ. Nũndũ asu manoyaa na kalamu. Woya na kalamu, ũyũaa kyaũ? Unaiba na kalamu, unamaliza kila mtu. Sasa, zile sahii mumeniambia hapa, mnaona vitu. Hapo mbeleni hamkuwa mnaziona. Ni kwa sababu pesa imefanya nini? Pesa imeingia kwa account. Na ĩndĩ twambĩte ũthi ũthyũmũonĩ mũnini, twamba kũkunĩkĩla amwe ma maũtũmani ala matũmĩtwe. Stephen Mwendo kuma YouTube akasya, "Ruto ni kucheza anacheza wa Kenya. Hawezi tumia pesa yake. Hiyo ni maoni yangu." Nĩ woni wake Stephen Mwendo. Ũngĩ akasya, "Mũtongoi TV nĩ mwalio kuma Kikima. Si hiyo pesa inajenga kanisa Ikulu ipewe watu biashara zao ziliharibiwa. Hii serikali inatubeba." Ũngĩ akasya, "Mũtongoi TV, hongera Gachagua mtoboa siri. Ubora wa demokrasia ni uwazi na uwajibikaji." Bernard Mwenze kuma Mbooni. Ũngĩ akasya, "Kenya Kwanza government vai kĩndũ ĩkũtũtethya andũ. Nyie nĩna applyie kazi mtaani, ĩndĩ nĩkũnĩtwe simũ nĩ conmans zaidi ya andũ ana mayenda nĩĩve mbesa kwenga nzĩa. Nyie Ruto ndimũsapoti ĩana ĩũlũ wa ĩana." Asu nĩ katĩ wa mawoni ala matũmĩtwe nthĩnĩ wa mĩtandao itũ. Kwoou endeea kumya mawoni maku kũkonĩa maũvoo maitũ kwĩsĩla nambanĩ ya ũtũmani mũkuvĩ 23915, kana kwĩsĩla mũtandao wa YouTube, Mũtongoi TV stroke FM Official, kana Facebook, Mũtongoi TV. Ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye tũendee na kũmanyĩthya. Maisha nĩmatonya kũũvyũvĩa, ĩndĩ wĩ mũndũ wĩ na akili, no nginya wĩthe wĩsĩ kwamba masinga. Nĩnĩsĩ ũthambya nyũmba, ngathambya ona ikoni, ngathambya ona wenda syana ithambye, no nĩtonya ũthambya ona ngũkũ, ona ng'ombe, ona masilia, kĩla kĩndũ kyonthe, ona naku wendeew'a, no nũthambye. Vai kĩndũ kĩthonokete kũtata na wĩndi wa kwĩyaĩlya maishanĩ. Kũthama kasilia kamwe, ũsu nĩw'o mwambĩĩo ũla mũseo. Nũtonya ona ta vate kĩndũ. Ĩsilia yĩĩ yĩvolea nĩmokaa makatuka masilia 10. Maũndũnĩ maku onthe, ĩkĩĩthya nũsongete na mbee, nũndũ vamwe vatũawa nĩ ĩvia. Ta ũsu waona ithi vandũ vate kĩndũ we. Mama ũsu endaa mbesa. By the way, na kapointi vau. Ndikana nake kamũndie kaetha no kamũndete kala kaũmbĩta mũndũ. Saa ingĩ mũndũ nũvĩtasya matambya maishanĩ na aivalũka, ĩndĩ kũsindwa kwa w'o nĩ kũendeea kwĩkala vala wavalũkĩla. Nĩkwĩa atĩĩ, kĩthetheesyo kĩ mũka, na vai ũtukũ ũtakyesa. Ũũ ti w'o thimbũ, ũũ ti w'o thimbũ. Yu kũu ĩ ninyoo nĩnĩkomie kũu ĩ, asyai makwa nĩndiũmathi ava, nake mama ĩwe wĩthwa aakanĩte. Kase tũmwĩsĩ nesa, nĩ mũsoli na nĩ kamũndũ ka mĩtũlyo na kwĩkyokya. Kase avikie vau ata? Twĩawa mbũi nzaũ ya yeneke. Kase nĩwonekie aivilany'a mbya na vavindw'a. Tũtambany'e na Kase, ĩtambya kwa ĩtambya kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Na ũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya Thambalala. Mũndũũme nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ kĩveti. Ona ethĩwa mũndũ mũka eana, nĩ mũnene, eana kĩembe, na mũndũũme maybe eana o toothpick, eka nĩtũmĩe ndeto ĩsu, nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ mũndũ mũka. Kĩlungu kĩla kĩkũkĩa kĩla wathanthatũ kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo. Ethĩwa wĩkalaa thayũ ũkwenda, ethĩwa nĩ mwĩĩtu mũthenya ũmwe ũkatwawa, wĩthĩe wĩ ungu wa mũũme waku, wĩ ungu wa mũndũ, na ethĩwa walekilw'e wĩkae ũndũ ũkwenda, ũkathĩna. Ona ethĩwa nĩ kwa kũkũna salute, we mũtambũe tu, nĩ kana kwĩthwe mũuo nthĩnĩ wa mũsyĩ, nũndũ nũũmena kũlea kũtambũlĩka. Na mavinda maingĩ kyo kĩtumi wĩaa ndakoa, nĩ kana mũmanyae o kyaũ. Kwĩkala life with a control. Nũndũ namba kwĩkale na control. Thayũ ndũtonyeka nĩ kũlekyu ĩtende ya nzou. Ĩtonye kũu. Ndũkende kwasya mwana nũkomete, na we waumoka, we waumoka ũthambe ũende wĩanĩ, mwĩĩtu awe aende akomelelye mwana vau. Yonthe, o mĩtũkĩ nĩmũtaanĩsya, wambĩĩe kwĩ depend. Na ethĩwa wĩsaa kĩ ũkwenda, ũkaĩa. Mũsũvĩe na ndũkamwelekany'e na ũngĩ. Ũsu ũngĩ wonie kũya nza, nĩmausũĩsya. Nĩmausũĩsya. Ũũ nĩwe ena kwake. Atikoke. Atikoke. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa. Wa kwambĩlĩlya matukũ 7 mwei wa 7 twĩ Kibwezi, kũthengeene na Tumaini Clinic wa Kyũla sivitalĩ. Wa kelĩ matukũ 8 twĩ Mombasa, Tujibebe wa Kenya Party House, kũthengeene na KCB Mwembe Tayari Branch kwa Ship Road, kũthengeanĩa na Naivas Supermarket. O ĩngĩ, wa kelĩ matukũ asu 8 twĩ Kathonzweni, Windy Shakers, ĩtina wa Ngomeni Hotel, nduka namba 3, kũng'ethanĩsya na Kilome Hotel. Wa katatũ matukũ 9 twĩ Matiliku Kyambĩo Inn kwa Kĩng'ũũtĩ, mataanĩsyonĩ ma Kyangwasĩ na Kĩlĩlĩ. Wa kana matukũ 10 twĩ Emali Bus Park, nduka namba 69, ĩtina wa Naikana Booking Office. Wa katano matukũ 11 twĩ Wote, katĩkatĩ wa Tazama Agrovet na Cecil Hotel, Marikiti ũlikĩlonĩ wa mboka. Na wa thanthatũ matukũ 12 twĩ Kambu ĩtina wa Kanzi Supermarket, kũng'ethanĩsya na Blessed Kanani Hotel. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ kana ũtũkũne simũ kwĩsĩla 0722 100 900 kana 0788 442 255, kana ũtũandĩkĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710 99 00 88. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Nĩ na ũthokya ĩngĩ, na twĩsonga na mbee kana minista mũvĩanĩ wa ũtandĩthya kaũntĩnĩ ya Kitui, Rose Mutuku, vamwe na mwene kĩvĩla wa makundi kana SACCO, Simon Munyoki, measya ikundi nĩsyo ikwatĩĩte ekonomi ya nthĩ, na kwoou ve na vata wa atongoi kwĩthĩawa na umĩlu. Maineenea kyathĩnĩ kya Ushirika Day kaũntĩnĩ ya Kitui, nĩmathuthya ene nthĩ kũlika ikundinĩ ta nzĩa ĩmwe ya kwĩtaana na mawomo ma mĩkalĩle na kũkĩlya mĩkalĩle yoo. Onesmus Kyalo na maũvoo. Kaũntĩ ya Kitui nĩyakwatĩanĩa na nthĩ yonthe kũtanĩa mũthenya wa Ushirika Day, kyathĩ kĩla kyatwawa vaa BAT mũsyĩnĩ wa Kitui. Aineena ĩtina wa kyathĩ kĩu, minista mũvĩanĩ wa ũtandĩthya na ikundi, Rose Mutuku, nĩwendaa atongoi ma SACCO isu vaa Kitui kũtongoesya SACCO syoo kwa ũmĩlu na ũthwii vate syĩko sya ũtũmĩi mũthũku wa malĩ kana mbesa ya SACCO no kana kwĩana. Kitui ushirika nĩ kĩndũ kya maana mũno. Ũndũ twĩkwetye ushirika nĩ kana wĩthĩe nĩtwookĩlya uchumi wa Kitui kwa nzĩa ya ĩũlũ mũno. Vaa twĩ na mashirika ma mĩthemba yonthe ala me vaa, ma ngalĩ, ma mũvĩa wa indo, mũvĩa wa malĩu, mũvĩa wa nyũmba, na mĩvĩa yonthe me vaa ũmũnthĩ kũtanĩa mũthenya wa ushirika ũla wĩ vo ndunianĩ yonthe na Kenya haswa wĩtawa Ushirika Day. Twĩsisya Ushirika Day ũmũnthĩ, twaisisya kana andũ ma ala makwatanĩte na ushirika nĩtũmũkũlya inyw'onthe mũendee na ũkwatana mũno. Mutuku eweta kana nthĩ ya Kenya kwa kĩlungu kĩnene ĩkwetwe mbau nĩ ikundi vala wakũlya SACCOs kũthũkũma syĩ mwamba no kana kũthanthaa na kwĩana. Eweta mo ta silikalĩ maendeesye kwa vanene ũkwata mbau kwĩana kwa ikundi kana cooperatives vaa kaũntĩnĩ ya Kitui. Twĩkũlya andũ ala me ũshirikanĩ, ala twĩta leaders ma ũshirika kana atongoi, ndongoi sya shirika, sikwate moshirika, sikavalũkye moshirika. Wĩthĩe syũya mbesa sya anamemba, wĩthĩe mena woni mũnene, especially woni ala me katika moshirika ala twĩta production, ala ma kũsyaĩthya indo kana kũsyaĩthya malĩu, masisye methĩe nĩmambĩĩa kwĩka kĩndũ tũkwĩta value addition. Nĩ kana mathũkũme nesa, value addition ĩsu wĩthĩe nĩtwambĩĩa kwona twĩ na syĩndũ sya Kitui. Nĩtũũkũlya na nĩtũũthuthya mayouth maitũ malike katika maushirika. Ũndũ vate ũshirika, mũndũ e weka ndaĩtonya. Ũneeni wake nĩwakwatwa mbau nĩ mwene kĩvĩla wa SACCOs sya Kitui, Simon Munyoki, vala wathuthya amũika kũlika nthĩnĩ wa SACCO no kana kwĩana kĩũkwati. Angĩkũlya youth nĩ kana wĩse kwĩthĩa nĩmalika katika cooperatives, nũndũ novo ve na weti kana mũndũ ũtonyeka, ũtonya kwĩtetheesya kwa nzĩa ya kũũngamya family yake na kũsomethya family yake. Ũshirika wĩthĩaa nĩ ngwatano ya SACCOs, na nĩtwetaa ĩmwe kwa kũtaana na kũtaananĩa. Mũnyoki ongamĩte SACCOs 460 kuma kauntinĩ ya Kitui, vala aweta kana nũkũendeea na kũthuthya ĩngĩ kwongeleka kwa SACCOs kĩvathũkany'o Kitui, no kana kwĩana kwa ũkwati wa andũ mbene kaunti na nthĩ ya Kenya kwa ũnene. Mayouth nĩ kana mayumye malike SACCOnĩ, nũndũ nzama mbingĩ sya cooperatives syĩ na andũ aged kana andũ akũũ, na novo youth matonya kwoseleela nĩ kana makaendeesya cooperatives. Nĩ livoti ya Vilingi wa Mauvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Ikundi sya cooperatives kana SACCOs nĩsyendekaa kwĩthĩwa na umĩlĩ ũthũkũminĩ wasyo nĩ kana kũkusya amemba maingĩ na kwaĩlya mwĩana wa cooperatives. Ũũ waneenwa nĩ ndongoi kĩvathũkany'o sya silikalĩ na sya ikundi isu sya cooperatives ĩvindanĩ ya kũtanĩa mũthenya wa Ushirika Day, mũthenya ũla ũtanĩawa kĩla wathanthatũ wa mbee wa kĩla mwei wa mũonza, mũthenya ũla wĩthaa ũlengete kũthuthya ene nthĩ kũlika ikundinĩ sya SACCO, tondũ itetheeasya andũ kũkova ilovia kwa ũsyao mũnini na kwĩyaka isionĩ syoo. Mũlei Mũlinge na maũvoo. Ĩneena kavindanĩ ka kyathĩ kya Ushirika Day kĩlio mbungenĩ kya Kibwezi West kĩla kyaendeea sokonĩ wa Makĩndũ, mũũngamĩi wa ikundi sya SACCO kĩlio mbungenĩ kĩ Shadrack Malonza nũwetete silikalĩ ya Makueni nĩmaendee kũsomethya SACCO kĩvathũkany'o kũkonya ũũngamĩi mũseo na kwĩtha na ũmĩlu na ũtheu ũtũmĩinĩ wa ilovia sya SACCO. Weakness ĩla nene mũno nĩ ũvoo wa ũũngamĩi. Ũũngamĩi wa society imwe ila maybe ivalũkĩte nũndũ wa ũtongoi, lakini ta serikali nĩtũendee na kwĩkĩa mĩtalatala ya ũvoo wa kũimiza ũvoo wa governance, kana ũla twĩtaa ũtongoi katika society sitũ, kwĩsĩla kwĩka inspection na kwĩka inquiries na kũmatetheesya ĩla mena ũsakũani, kwĩsĩ kwĩthĩa ĩmasakũa atongoi ala me aseo, mena woni wa kũendeesya ikundi sya cooperative na mbee. Cooperative nĩ kwĩtethya, nĩ ĩla self help, kana kũete resources vamwe nĩ kana mũseũvye, etha nĩ SACCO ĩseũvye kĩnandũ kĩnene, kũsyĩthĩa members makekovethasya mo ene kwa ene kwa thooa mũnini vandũ va kũthi banks. Kwoou kĩla kĩnene mũno nĩ attitude change ya andũ katika kũete syama vamwe katika cooperative movement. Teresia Ngonzo, ũla nĩ mwene kĩvĩla wa Kĩmata Women SACCO, easya SACCO ĩsu yĩũngamĩtwe kwa myaka 8 nũndũ wa ũũngamĩi wĩna ũmĩlu. Cooperatives yambĩĩaw'a na andũ mena woni ũmwe, mooka vamwe, masũanĩa, methĩa mena kĩeleelo kĩmwe, na maikwatana mana matĩtha mena ũũmwe, na maũndũ moo mayĩkaa kwa kumĩlĩanĩla. Vaikethaa eva ũmwe wendete na ũngĩ ũmenete, kana maũndũ wĩkaa kwa amwe ũteka kwa andũ ala angĩ. Vetha vate ũwasi, cooperative ndĩendeea. Kĩla kĩngĩ nĩmũkũlya mũmanye kana vate cooperative kũka vamwe tũkwatane, nĩ kana mbesa ila syaku nini na ila sya ũla ũngĩ twongelany'e, ũkethĩa tũtonya ũnenge mũndũ ũmwe kwa ĩvinda, na ĩla ĩngĩ tũinenga ũngĩ kwa ĩvinda, nĩ kana tũtonye kũkĩlya maũndũ ala maitũ twĩkaa ta ana cooperatives. Mũndũ e weka ndetonya. Kwakya tũkwatane vamwe nũndũ ũmwe na ũvalana ituo, nĩ kana wĩthĩe itwaaka ngalawa nũmu. Kwoou nĩasya ala mate nthĩnĩ wa cooperatives, cooperative movement noyo the way to go. Nũndũ wa kwĩtha no ve ũshirika ũla wĩthaa ũsyaĩtwe nĩ serikali ũregulatiawa, nũndũ ta kĩkundi kya mwe. Ve na vata wa aĩmi na mũno ĩlembetanĩ ya Ũkamba makakwata mavundĩsyo ma ũĩmi wa kĩ-ũmũnthĩ kĩlelonĩ kya kwingĩvya ngetha na kĩlelonĩ kya kũkitana na nzaa ĩlembetanĩ ya Ũkamba. Ũũ nĩ kwĩanana na mũĩmi ũmwe wa lĩu wa mbaa mbeke kuma Ũkamba wa Masakũ, Julius Kĩtukũ, ũla ĩngĩ wakũlya vethĩwe na ngwatanĩo ya aĩmi na maovisaa ma ũĩmi ma serikali nĩ kana matonye kũkwata movundĩsyo ala maĩlĩte. Daniel Mwongela nũkũelesya. Aineena na aandĩki ma maũvoo vaa mũũndanĩ wake ũla wĩ kĩsionĩ kya Kenya Israel Ũkamba wa Masakũ, mũĩmi Bishop Julius Kĩtukũ nĩwaelesya kana aĩmi ala methĩĩtwe mayatĩĩa ũtao kuma kwĩ ataalamu ma maũndũ ma ũĩmi, vamwe na ataalamu ma maũndũ ma ũkunĩkĩli wa nzeve, nĩmo methĩĩtwe maikwata maũseo maingĩ kuma mĩũndanĩ yoo. Mũndũ aĩlĩte kwĩmbwa aimanya mũũnda wake waĩle ũvandwa mbeũ ĩilyĩ ata. identification of your soil. Na ũimanya mboso ĩla ũvanda nayo yĩkua matukũ meana ata, nayo ĩ mbua nĩ ya matukũ meana ata, na ĩkoka ũtiĩla mboso ĩsu va. Nĩnaminie kũsoma masomo asu na nakua maarifa onthe. Mũkamba mũndũ wakwa ũla wa Masakũ nĩngũũtavya, weew'a mavundĩsyo na weetwa kũndũ ũvundĩw'e, ndũkavũthye. Weew'a andũ ma news o maitangaasa kĩndũ, ndũkavũthĩĩsye. No tũvete nzaa Ũkamba. Tũiũ need mwolyo Ũkamba, lakini nao no lasima wĩthukĩĩsye mavundĩsyo. Ũngĩ nĩwakũlya silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ, o ũndũ ũmwe na maovisa ma ũĩmi kana extension officers, methĩwe maikwatĩanĩa na aĩmi na ũmanenga masomo, nĩ kenda aĩmi aya kũtonya ũkwata ngetha ĩla yaĩlĩte na kũmanya malĩu ala maĩlĩte ũvanda ĩvindanĩ ya mbua. Ovisi wa ũĩmi kũkethĩwa na frequent, always, ĩvinda ĩseo na yĩasanga, several meetings sya ũtrain akulima. Yu ta yu nĩ ĩvinda ya ũkama, yu training syaĩle ambĩĩwa yu, sukulu ĩ tene. Mambĩĩe ũvundĩw'a tene, nĩ kana wĩthĩe nĩ memba mena knowledge ya maivikĩa vu, mbua ĩkethwa ĩilyĩ ata. Na Akamba nathũkũmya, nathũkũmi. Akamba nĩmathũkũmaa. Ũkamanenga opportunity ya training. Na ũima support na mbeũ, nũndũ kĩndũ kĩngĩ kĩna thĩna ĩ mbeũ. Nake ovisa ũla ũũngamĩte mũvĩa wa ũkunĩkĩli wa nzeve kaũntĩnĩ ya Masakũ, Dominic Kyalo, nĩwakũlya aĩmi mose ngelekany'o ĩno na kũatĩĩa maũtao ala meũnenganwe no kenda makwatae ngetha mbingĩ. Ndaweta kana mbee wa mbua kwambĩlĩĩlya, nĩmethĩawa na syĩkalo syĩ mwanya sya ũvundĩsya aĩmi ĩũlũ wa kũatĩĩa ũtao ũyũ, ĩndĩ ve amwe ma aĩmi kũvikĩa ũmũnthĩ mataatĩĩaa maũtao asu. Kana nĩtumasya advisory, na mũno mũno advisory isu mbingĩ nĩikothaa ũnenganwe kwa maovisinĩ ma ward level kana sub county. Kĩndũ kĩmwe ngũthuthya andũ nĩ kana ũtao ũkaa ũtethya andũ. Tondũ wavũthĩĩsya, nũtonya ũvũthĩĩsya mũkĩ wa kwĩthĩa kwĩ na ũthũku fulani, wĩvũthĩĩsya. Na ũkiwa mũndũ ũsu nĩtokuĩwe kĩw'ũ, kĩndũ kya mũthemba ũsu. Ĩngĩ mũndũ akĩwa mbua yĩthĩa ĩ vo na yua ĩvinda ĩnini, evanda mbeũ ila itaĩlĩte. Kwoou nĩkũlya aĩmi maitũ kana andũ maitũ ma Masakũ, mũikavũthĩĩsye tondũ ũtao ũũ wĩthĩawa umĩtwe kwa ũtethyo wenyu, na ĩthĩa ve vata wĩthĩe nĩmwawosa kwa nzĩa nzeo, na wona twatetheka ithyonthe, twĩthĩwa tũitethany'a ithyonthe. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma Kenya Israel, kaũntĩnĩ ya Masakũ. Thank you so much. God bless you. When we were at the girls' school, it was a very big challenge because I was with them this morning and I realized all of them, in fact, I am. Universio, can you take your guest on the other side too? Okay? We'll meet you there. So the choir will sing and we are done. Ithyĩ personally nĩ that na register ya sivitalĩ ũũ na SHA, but ve na delay ya approval, kwoou yo teteele na kuma vuvu tiambĩa twĩthe tũithũkũma na tĩita andũ maitũmĩa SHA. Yu kĩla ngwona SHA ĩna thĩna nĩ most of the time the government yĩ force ene nthĩ maĩve SHA per year, na andũ aingĩ maitonya ũkwati ũsu wa kũĩva SHA mwaka mũima. Ũkesa ĩthĩa nũĩvĩte SHA myei ĩlĩ, lakini ndũiitwa. Ũyũ wamba ĩva mwaka mũima. Kwoou nyie nĩkũlya silikalĩ ya Masakũ na entire Kenya malelelye andũ ĩsa ĩthĩa ũĩvĩte mwei ũmwe nĩũtonya kũiitwa vala ũvikĩtye, as long as nũĩvĩte up to date. Kwoou SHA nĩ nzeo, lakini I think the government nĩkwenda ĩtha ĩ flexible. O ũndũ NHIF ĩnathũkũma, wĩsa ĩthĩa nĩkũiita vala mũndũ ũvikĩtye subscription yake na matukũ ala ma ũiiti ũvikĩtye, kũte kwĩwa wamba ĩva mwaka mũima. Na ndwĩsĩ kana ũkew'a naĩ kana ndũkew'a. So I think the government need to take on that. Ndonya ũthuthya silikalĩ from the national government, nũndũ SHA nĩ something national. Wĩsa ĩthĩa sivitalĩ syonthe know that nĩ fully accredited by KMPDC na mũvea ũsu wĩtha ũngamĩte ũiiti. As long as a facility nĩ registered na ĩna mathangũ onthe na ĩmekĩte physical inspection to that facility, disbursement ya mbesa isu syooka, nũseo sivitalĩ isu ikaĩvwa nũndũ nĩmaauthorizeie, nĩmatũmĩaa awau authorization code na kwonany'a ũiiti wendee. Kwoou makatya kũĩva sivitalĩ, they need to have that equality. Sivitalĩ syonthe, ketha nĩ mbesa siũtũmwa, either ĩ private, either ĩ government, syonthe ninenganie ũiiti kwa mwene nthĩ. Kwoou syonthe sikekĩwa mbesa na kĩla kyumĩte kana kĩla matethetye, nĩ kenda ona wĩthe na vinya wa kũendeesya ũiiti ũsu. Kwoou bado ndithuthya ene nthĩ, SHA nĩ kũthũkũma. SHA nĩ kũthũkũma. Kwoou kĩla ĩkwenda nĩ silikalĩ yĩthe ĩsyaĩtye mũno nĩ kenda ũiiti ũvike. SHA nĩ kũthũkũma, it is working. Nĩ matukũ maingĩ mũno kuma ĩla ĩthe yakwa weetiwe vaa sivitalĩ, nĩvo namanyie kana ĩkũtonyetha kũte ndawa, na ũyĩthĩa andũ aingĩ maiũtetheka. Na nyie nasyoka mũingo, na inavaya, navoya na nasya nĩtĩmantha ũndũ tũtonya ũtethya andũ. Nĩw'o tĩnambĩĩsye Ngoo sya Wendo, na nĩtĩendee yu na kũseũvya wĩthĩ tũtonya kwosa SHA, na ũkethĩa andũ ala mena insurance namo metonya kũitũwa vaa. Nĩtũkwĩte wĩkĩo nũndũ wa ũvĩtũkanu wa mawasya. Ndiũnengelelya maũvoo asu nĩ kana silikalĩ ungu wa mũvĩa wa ũiiti nĩendekaa kwaĩlya walany'o wa ũiiti wa SHA ta nzĩa ĩmwe ya kũĩkĩĩthya kana ene nthĩ mainanyamaa kavindanĩ kala mekũĩva, vala aingĩ meũlasimĩka kũĩvĩa mwaka mũima nĩ kenda kũmatethya, ũndũ ũla ũendee na kũmavinyĩĩa mũno ĩvindanĩ yĩĩ ngalama ya mĩkalĩle yĩ ĩũlũ vaa nthĩ ya Kenya. Ũũ nĩ wĩtano kuma kwa mũũngamĩi wa sivitalĩ wa Ngoo sya Wendo ũla wĩ kũya Kangundo, Richard Munyoki, ũla waumbũla kana awau aingĩ nĩmethĩĩtwe mainyamaa ĩla matambũka kũkwata ũiiti mate na ilovia yenda silikalĩ kũleelya ndĩvi isu nĩ kana kĩla mwene nthĩ akwate ĩvuso ya kũĩvĩa SHA kĩeleelonĩ kya kũolanga ngalama sya ũiiti. Maũvoo asu ĩngĩ nĩmo matũnenga ĩvuso ya kwamba ũkunda kĩw'ũ, na tũtambĩte ũkunda kĩw'ũ ĩngĩ katĩ wa mawoni ala matũmĩtwe nthĩnĩ wa mĩtandao yitũ. Ũmwe akasya, Francis asya, "Ruto must drop this tragic drama na ajue hii nchi si yake na aheshimu katiba. Kujenga kanisa State House inamaanisha hatoki hapo. Ruto, heshimu mwananchi." David Mutinda akasya, "Mona kuu nĩtwaumie tene, no tũvemba mũkwĩkĩwa na Mũkamba kengawa na mataa atandaa." Ũngĩ akasya, "Nzĩa ya kũmina ũtongoi mũthũku no kĩla mũndũ ose kĩvandĩ na ayosa kaati ya kula, na mũthenya wa kula kĩla mũndũ akyumĩle kũkũna kura." Nĩ Nzioka Patrick e Kautĩ Kathiani. Angĩ makasya, "Ona Ruto aaka kanisa akasilĩlwa nĩ kũaa." Nĩ katĩ wa mawoni ala matũmĩtwe nthĩnĩ wa mĩtandao yitũ. Tũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye. Nthĩ ĩno ve andũ mawonie, ũkesĩla kyandanĩ kya kyuu kya kĩkw'ũ, ũkailitwe nĩ maisha, ũkona nthĩ ta yathela. Neekĩie saii syĩndũ 38 ila ikangwata. Neekĩwa mũthungo. 38. 38 consequences. And the 38th consequence was death. Tee ve Nissan ĩngĩ yũkĩte. Wa? Na kwa bahati mbaya kwayĩthĩa kũũ kwa Nissan ĩĩ yũkĩte. Na ĩsĩ nĩĩsembete. Ĩĩ. Kwatilwa vau kwa vau. Kũũ kwathi ũtee, nakwa nathi ũtee. Ũkavinyĩĩwa, ũkathi wokavinya ta nganũ, ũkasisya mbee, ũkalea kwona kyeni, ĩndĩ mũthenya ũmwe ũkakwata ũkũsĩ. Ve ngewa sya andũ mesĩlile kĩvindunĩ, kĩvindu matonaa mbee, ĩndĩ malea kũkw'a ngoo, na mũthya kweethĩwa kyeni na ũtanu. Awethĩa na mwĩ mbao, ndwakwata ũmwe. Na mwe fresh, kana nĩ mĩkũũ? Very fresh. Mũsengy'a ũndũ ũmwe. Ĩĩ. Waĩle ũmbĩa congratulations ndwĩ kũũ kũmwe. Oyu mũndũ ambete pressure syake na ilo syathũkĩa ũla mũndũ athũkĩa mũsuvyo. Kĩlungunĩ kya Verovero Show, kĩla kĩkakũkĩa kĩla wa kelĩ saa 2:40 sya ĩ ya wĩoo, tũkakũetea ngewa ii kũkwĩkĩa vinya, kũũnenga wĩkwatyo wa w'o, kana ona wesĩla mwakinĩ, no kuma wĩkenga ta thaavu. Vaa ũkakomana na mwene nthĩ taku wesĩlile thĩnanĩ ũtathimĩka, ĩndĩ yu ena ũkũsĩ, ngũmbaũ, atongoi, atanĩthya na atandĩthya makũnĩte maũndũ ma kũtũmĩka ta ngelekany'o, ala malĩle kũkw'a ngoo, ũkasoma, ũkatana, na kũmanya kana wĩ na ũtonyi wa kũvĩndũa na kwaĩlya thayũ waku nũndũ ndwĩkw'a ngoo. Kĩlungu kya Verovero Show nĩ kĩla wa kelĩ saa 2:40 sya ĩ ya wĩoo, wĩ nake Veronica Syombua Willy, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩ ũndũ wĩthĩawa na kĩuutani, nĩ ũndũ wetae vinya na ũtonyi. If it is not mine, tell me whose it is. Nĩ ũndũ wĩthĩawa na kũsesenga. Wakati uchaguzi ikifika, ODM itakuwa kwa kiwanja. Nĩ maũndũ ma siasa, ene nthĩ me vakuvĩ kũmaka mũtiani. Mimi nitakuja kufanya mtihani yangu, nyinyi mtasahihisha, nikipita, mimi naendelea. Akishindwa in 2027, ako tayari kukubali na atakuwa mkulima. Nisipopita, mi naenda kulima. Ve ala malikile vo na matumbũla wĩa, na ve ala makomie kĩlasinĩ. Kama mimi ndio nilikuwa nazuia maendeleo ya Ukambani, mbona haiendelei? Nĩwavingie Ruto. Kuma silikalĩ yambĩĩa ya Ruto, ndaaũka Ũkamba kwĩka maendeeo. Gen Z nĩmamwĩte kũtũma mũndũ mũsyai. Ati mumesemaje? Wewe Kasongo! Hata Ruto mwenyewe akijifanya ndiye chairman wa IEBC, Ruto must go. Namo asyai makũlw'a measya ata? Nĩseng'a na andũ angĩ o na ayũmbe, mũndũ ayũkĩla akaneenea Kalonzo. Kalonzo ti wa kĩlasi kyoo. Wavanda kĩng'ang'anĩ, ũkaketha vathei. Nĩna Kalonzo ndaaĩkĩwa interview atw'ĩke running mate wa Raila. Raila akakũlya Kalonzo we. Kĩla mbeke mũsũanĩ wayo yu. Kĩla tũkwenda twĩenda Ruto enũke. Kalonzo nĩ mũndũ wa kwĩkwatw'a. Members of Parliament yaĩlĩte kũthi kũkũlya development kuma State House. Hakuna mtu hataki maendeleo, lakini maendeleo ipatikani Ikulu. Ĩla ũkwĩw'a ayũmbe na akwate mateka, nĩenda ũkwĩa nĩw'o. Silikalĩ ya UDA ĩoperate ya handout. Malea kũka, ũimũnenga. Nĩ ĩkũmbĩ ya siasa kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 3:30 sya wĩoo, wĩ nake Erastus Kĩthũku wa Nzomo, vaa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Nthĩ ya Kenya yĩ mbũsĩ ila itang'alaa kĩw'ũ na inengae ene nthĩ kĩw'ũ kwa wingĩ. Wĩ vo ũsĩ wa Athi. Ũsĩ wa Athi wĩ masyĩtwa kĩvathũkany'o kũlingana na vala wĩsĩlĩte. Ũsĩ wa Athi now'o wĩtawa Galana River, ũkasyoka ĩngĩ ũketwa Sabaki River. Ũsĩ wa Athi wĩ na ũasa wa kĩlomita 390, ũkwete kana ũkavĩte kĩsio kya 70,000 square kilometres. Wambĩĩe Gatamaĩo ta Athi na ũilika ũkanganĩ kauntinĩ ya Taita Taveta ũlikĩte kana wĩtawa Sabaki. Wĩsĩlĩte katĩkatĩ wa ũiĩ wa Kapote na ũiĩ wa Athi. Vakuvĩ na Thika nũseũvĩtye 14 Falls, ngalĩko ya ĩtheo ya mũtiũko kana ya mĩtiũko ya Yatta. Ĩvindanĩ ya mbua, ũsĩ ũũ nĩũlikaa kana walika kĩw'ũ wĩthĩawa na ũliku wa mita 10 kana futi 33. Ũsĩ ũũ wĩsĩlĩte kauntinĩ mbingĩ, na mũno mũno kauntinĩ sya Ũkamba, yĩ vo kaunti ya Kiambu, Masaku, Kitui, Makueni, Taita Taveta, na ĩndĩ mũthya ũkalika ũkanganĩ. Akenya aingĩ nĩmatũmĩaa kĩw'ũ kya ũsĩ ũũ kwa kũnyw'a na kũnĩthya mĩmea yoo vamwe na kũnĩthya indo syoo. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa, wa kwambĩlĩlya matukũ 7 mwei wa 7 twĩ Kibwezi, kũthengeene na Tumaini Clinic wa Kyũla sivitalĩ, wa kelĩ matukũ 8 twĩ Mombasa Tujibebe wa Kenya Party House, kũthengeene na KCB Mwembe Tayari Branch kwa Ship Road, kũthengeenea na Naivas Supermarket. O ĩngĩ, wa kelĩ matukũ asu 8 twĩ Kathonzweni, Windy Shakers, ĩtina wa Ngomeni Hotel, nduka namba 3, kũng'ethanĩsya na Kilome Hotel. Wa katatũ matukũ 9 twĩ Matiliku Kyambĩo Inn kwa Kĩng'uutĩ, mataanĩsyonĩ ma Kyangwasĩ na Kĩlĩlĩ. Wa kana matukũ 10 twĩ Emali Bus Park, nduka namba 69, Naikana, ĩtina wa Naikana Booking Office. Wakatano matukũ 11 twĩ Wote, katĩkatĩ wa Tazama Agrovet na Cecil Hotel, Marikiti ũlikĩlonĩ wa mboka, na wathanthatũ matukũ 12 twĩ Kambu ĩtina wa Kanzi Supermarket, kũng'ethanĩsya na Blessed Kanani Hotel. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722100900 kana 0788442255, kana ũtũandĩkĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710990088. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Nĩnaũthokya ĩngĩ, tũisonga na mbee nĩ kana mũnini wa President Kithure Kindiki na mũtetheesya wa President William Ruto Farouk Kibet na atongoi angĩ silikalĩnĩ yu nĩmaweta kana ũtongoi wa President William Ruto wĩthĩwa wa tamu ilĩ vate kũthyũmũa vala moneka maivũthĩĩsya ngalĩko ya ũlei kwa kwĩthĩwa yĩiweta kana no ĩmwĩnũkasya President William Ruto. Maineenea ngalĩko sya Likoni na Jomvu kauntinĩ ya Mombasa kavindanĩ ka kyathĩ kya kũkĩlya makundi ma mwĩtũ na mũika, atongoi aa nĩmaweta kana me ĩtina wa President Ruto nginya amine myaka 10 ũtongoinĩ wa kĩla mekũweta kana nĩwĩyumĩtye kũmathũkũma Akenya mayenda mũika kumanwa na maandamano nĩkwĩthĩwa mena wasyo mũnene. Angelina Mose nĩ mwandĩki wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa. Maineenea vaa kauntinĩ ya Mombasa ĩkomanonĩ ya kũmokĩlya mwaitũ na amũika ngalĩko sya Likoni na Jomvu, ndongoi ii itongoew'e nĩ mũnini wa President Kithure Kindiki nĩsyaweta kana President William Ruto no athũkũmaa kwa kĩlungu kya tamu ilĩ, avinzani make mayenda na matekwenda. Hao watu wakanyange kubwa kubwa, na tunasema ni two term. Ni two term, si two term? Ni two term, si two term? Ni two term, si two term? Tukisema two term, ni kusema ile barabara imejengwa hapa Mombasa, ikiwemo ya Dongo Kundu, two term, tuongeze barabara za Mombasa. Tukisema two term, wale Wakenya milioni 24 wamejiandikisha kwa SHA, two term, hao Wakenya wajiandikishe 55 million. Tukisema two term, ile stima tunataka kuweka ambayo tumeweka already katika nyumba 10,000 Kenya, two term, tunataka 15,000 households with power, 15 million households with power in Kenya. Nyinyi mnaambia nini wale wa kabila wanauza ukabila Kenya? Wakome wasikome? Waende wasiende? Likoni oye! Wale watu wanatumia pesa yao kufanyia maandamano, tuwaambie shetani afanye nini? Tunataka wakuje Likoni wafanye maendeleo. Wale maendeleo yao ni ya fujo. Nyinyi mnasema hamtaki fujo. Mnataka fujo ama maendeleo? Mnataka viongozi ya kujenga Kenya? Mnataka tuende mbele? Nĩmavũthĩĩsya vanene ngalĩko ya ũlei ĩtongoew'e nĩ Rigathi Gachagua kwa kwĩkala yĩvũthĩĩsya ũthũkũmi wa President William Ruto na ũla nĩ wa kũkĩlya mwene nthĩ vala mamũweta Gachagua tawe mũkavila mũnene vaa nthĩ ya Kenya. Wale wa kabila ambao wanabagua pwani kwa msingi ya kidini, kama wale Waislamu wanaitwa Al-Shabaab. Wale ambao hawakutupigia kura wanabaguliwa kwa msingi ya shares. Tunawaambia washindwe wasishindwe, wakwende wasikwende. Ningewaomba na niwasihi, tusikubali hata kidogo mtu yeyote, kiongozi yeyote aje hapa Likoni kutuchochea kwa misingi ya ukabila, uchochezi ama siasa za chuki. Si mmeona wale wengine siasa zao ni za chuki, siasa za ukabila. Wale wa kabila tuwaambie hawana nafasi Likoni, hawana nafasi Mombasa, hawana nafasi Pwani na hawana nafasi Kenya. Kavindanĩ kau, ndongoi ii nĩsyamakũlya ene nthĩ kauntinĩ sya kĩsũanĩ kũũngama ĩtina ũtongoi wa President William Ruto, na ũla nĩ wa kũthũkũma ene nthĩ onthe vate mĩsingi ya ndĩni na kavila, na kumana na avinzani ala mate na agenda ya kũmũtethya mwene nthĩ. Nyinyi watu wa Mombasa, nyinyi ni wachache. Hamkusikia hayo? Mnaambiwa ati Mombasa ni wa nini? Mombasa ni wa nini? Si mliambiwa Mombasa ni nini? What I want to tell them today, kwamba sisi ni wachache. Lakini safari hii, kando na uchache wetu, kura zetu zitahesabika. Kura zetu zitafanya nini? Na kwa mtu anayeelewa hesabu, kwa mtu anayeelewa hesabu, wachache katika Kenya hii ndio wengi. Umeelewa hiyo? Wachache katika Kenya hii ndio nini? Wengi. Tumekubaliana mpaka hapo? Sasa nyinyi mtaniunga mchache mwenzenu? Mtaunga mchache mwenzenu? Tuhesabiwe. Tupige kura. 2027, William Ruto apige two terms. Apige nini? Two terms bila ya break. Hebu niinulieni mkono kama tumekubaliana namna hii. Ngĩlivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Tũitonyelela iwanzanĩ nĩ kana timu wa eĩtu wa mũvĩla wa maũ wa sukulu wa Doctor Charles Yatta nĩmo asindi ma kaunti ya Masakũ nthĩnĩ wa mathaũ ma sukulu sya sekondalĩ mwaka ũũ. Ũũ nĩ ĩtina wa timu kũsinda timu wa Katani Senior kuma Athi River nthĩnĩ wa finals mbyũ ila yesa kũthi nginya ndatĩkanĩ sya kwongelwa, na timu isu kũemanwa mũlũtũ kwa mũlũtũ na kũlasimĩthya kũthi nginya penalties, vala timu wa Doctor Charles yavunga penalty thanthatũ na ĩla ya Katani kũvunga itano. Mabingwa ma mũvĩla wa volleyball Kenya na Africa ya umĩlonĩ wa sua, sukulu wa Kwanthanzeo namo nĩmekatĩie tiketi ya kũthi mathaũnĩ ma regionals ĩtina wa kũsinda timu wa Mekilingi seti 3 kwa 0 nthĩnĩ wa ĩthaũ ya finals. Samuel Mbengei nũvikie mathaũnĩ aa vala ala matwaiwe sukulunĩ mũnene wa Machakos kauntinĩ ya Masakũ na atũmbanĩsya maũvoo. Wa kana, wa katano, na wa thanthatũ, ekali ma kaunti ya Masakũ nĩmakũsĩĩie mũtitiano mũvyũ katĩ wa timu sya masukulu kĩvathũkany'o kuma sub-county syonthe sya kaunti ya Masakũ. Mathaũ ala mathaũkĩiwe sukulunĩ mũnene wa Machakos School, mũsyĩnĩ wa Masakũ. Sukulu wa Doctor Charles Yatta nĩ katĩ wa sukulu ila syĩ na timu nzeo vyũ nthĩnĩ wa mathaũ aa, vala masinda ĩthaũ ya volleyball kwa imwana na mũvĩla wa maaũ kwa eĩtu. Ĩsyĩtwa nĩtawa Pastor Gideon Ngovi. Nĩthĩawa coach wa Doctor Charles Volleyball Boys. Na ithyĩ ta Doctor Charles, ũndũ ũmwe nĩtwĩthĩtwe tũitrain both volleyball boys, soccer girls na football boys. Na ĩndĩ ũndũ ũmwe twĩthĩĩtwe tũyĩka, ithyĩ tũvĩtũkasya Ngai mbee, na nĩtũmanthaa players, nĩtwĩkaa scouting, tũkamantha players ala aseo, na tũyĩthwa training camps, tũyĩthwa tũima train, na nĩkyo kĩtumi twĩ vandũnĩ vaa. Sisi wana Kwanthanze, tumekuja kama sindano. Pasua hiyo mikasa, Kigwani wetu atalipa. Mabingwa ma ĩthaũ ya volleyball Kenya, Kwanthanze, nĩmoonany'a ũkalĩ woo vala maandĩkĩthya ũsindi mũtheu kwa kũkima timu syonthe ila makomana nasyo kwa seti 3 kwa 0, na vala vate timu ĩnesa kũvikya pointi 5 kwa kĩla set. I'm Lina Achieng Ogweno, Kwanthanze volleyball team, team captain. Kwa saa hizi kwa timu zote zenye tumecheza, tumeibuka ushindi katika mechi zote tumecheza, na kwa sasa tunatarajia kuenda regionals na tunafightia sana. Hakuna timu yenye itatupiga, tunatia bidii. Coach wa timu ya Kwanthanze, Justin Kigware, nĩwaumya ũkũlyo kwa masukulu kauntinĩ ya Masakũ kwĩyova kavyũ ũkũlĩ kũvuĩa inengo sya syana nthĩnĩ wa mathaũ nĩ kana kũtetheesya kwaĩlya ũnĩ woo kwĩsĩla inengo sya mathaũ. Kiwango cha michezo hapa si kizuri ukiangalia timu zile zingine, kwa sababu ukiangalia kama wapinzani wetu ambao tumekuwa nao, wengi wao hawajafika alama 10 kwa 25 tangu tuanze katika seti yoyote ile, na kwa hivyo hiyo ni kuonyesha kwamba hakuna ule upinzani ambao unatupatia makali ama unatunoa sisi kama Kwanthanze team. Manake tungekuwa na wapinzani ambao angalau wanang'ang'ania hoja na sisi ama point na sisi, tungeweza pia kunoa makali yetu zaidi. Lakini sasa tukiwa na watu wapinzani ambao kwa hakika ni kama tutapita tu njia moja, tunawafunga tu 3-0, 3-0, basi unakuta kwamba hapo hatupati ule upinzani ambao ni wa kutupatia changamoto, tuweze kwenda kufikiria, je, tuna udhaifu pande gani ama pande ipi? Asindi ma mathaũ aa onthe meĩkwatiw'a kũsyoka kambi na kũendeea na mazoezi kwĩyũmbanĩsya mathaũ ma regionals na ala makatwaĩwa Kangaru School, Embu County. Tulianza mbali, tumeanza mbali. Nikipiga hesabu zile siku nimeamka usiku, tukiingia zoezi, zile siku tumekosa hata kukunywa breakfast tukiwa kwa mlima. It's challenging. Kĩthito, akili, na vaati nzeo nĩsyo siri ya ũsindi nthĩnĩ wa mathaũ aa. Ĩmwe kwa ĩmwe kuma Machakos School, nĩtawa Samuel Mbengei. Ta nzĩa ĩmwe ya kũkĩlya inengo sya mũvĩla wa maũũ kwa mũika, ikundi ĩmwe ĩte ya kĩsilikalĩ kuma Kĩvaa Masinga kwĩ ũmũnthĩ nĩyatwaisye ũmbano wa vamwe wa kwambĩĩsw'a kwa tournament ya Talanta Mashinani, ĩla kĩeleelo kyayo nĩ kũkwata mbau wa mũika nĩ kana kwĩvathana na itindo nthũku. Tournament ĩno na ĩla yũmbanĩtw'e nĩ mũũngamĩi mũnene wa ikundi ĩĩ, Engineer Lawrence Mumo, yĩkwatĩw'a kwambĩĩa mwambĩlĩlyonĩ wa mwai twathi, mwai wa nyanya. Na twĩ na ũtanu mũno nũndũ wa kũete amũika vamwe, kũnurture talents, na ta ũu kũete unity nthĩnĩ wa mũika. Kwĩthĩa amũika aingĩ ala mekalaa me idle nĩmakwata opportunity ya kũtandĩthya talent syoo. Ũmũnthĩ twĩkomanĩte vaa Kĩthioko Primary School, tũkĩte nũndũ wa mathaũ ala ũnatwathie na ũkwenda kwambĩĩa kana ũkwenda kwĩkĩĩa youth maitũ, andũ maitũ ma mũika kwambĩĩa matukũ 3 mwai wa 8 mpaka ĩndĩ o mwĩso wa mwai ũsu ĩvunganĩ yĩithela wĩthĩe andũ ma mũika maitũ nĩmeetha me busy. Na nũndũ mũvĩla nĩ kĩndũ kĩĩvaa, nĩĩta wĩtano kwa kĩla mwana youth ala onthe mathaũkĩaa clubs isu twĩtha nasyo 12 kuma Kĩthioko location na 12 kuma Kaewa, kuma Kĩvaa location, ithyonthe meyumĩlye kĩwanzanĩ tũke tũthaũke mũvĩla, nũndũ mũvĩla nĩ kĩndũ kĩthĩĩtwe kĩyĩĩva andũ ma mũika mũno. Nĩtwonete ona mpaka tũkona athaũki maithi ona makathi nthĩ sya nza, syana ingĩ sitũ sya kũu ikathaũkĩa ilavu nene ta Tusker, Gor Mahia, na ilavu ingĩ kĩvathũkany'o. Nĩtweew'a mũyo kũetewa ũmbano ũno kũmbany'a amũika nũndũ wa mũvĩla. Isyoka nĩthuthya atongoi ala angĩ, o namo meyumĩlye ta mheshimiwa vaa. Kĩla mũndũ akeyumĩlya, na kĩla mũndũ aketha na ngoo ĩsu nzeo ya kũkwata amũika kw'oko. Maũndũ maingĩ mathũku vaa kwitũ metha mathela. Ũnywi wa bangi, ũlevi w'onthe wĩtha wathela, na nĩ ũnĩ wũkĩte twĩtha twĩ na atongoi aseo.